Фирүзә Абдуллина, яшәй алмаҫ инем мин һинһеҙ. Бер туҡтауһыҙ иғтибарҙы һорап, минән ниҙер талап итмәйһең. Мине солғап алған хәстәреңә яуап итеп рәхмәт көтмәйһең. Эсер һыуым, һулар һауам кеүек, бар тормошом һиңә бәйләнгән. Яҡты йылмайыуың, наҙлы һүҙең, ул ғәҙәти хәлгә әйләнгән. Урамдағы буран, буран түгел, ҡойма ямғыр түгел ҡурҡыныс, ел бурандан, ғәйбәт рәнйештәрҙән, яҡлар һинем булғас, йән тыныс. Баҫһам, аҙымдарым ышаныслы, йоҡлар түшәктәрем уңайлы, һин булғанға минең йәнем тыныс, көнөм ал ҡояшлы, төн айлы. Абынғанда, иңдәремдән тотоп, үрләгәндә бирәң ҡулыңды, ҡар яуғанда көрәп таҙартаһың, яҡтыртаһың төндә юлымды. Шулай тейеш кеүек өйрәнелгән. Өйрәтелгән икән кемебеҙ? Мине өйрәткәнһең, һин яуаплы, йәшәй алмаҫ инем мин һинһеҙ. Хоҙайыма көндә рәхмәт әйтәм, күҙ теймәһен беҙҙең осаҡҡа. Һинең менән көнөм башланһын да, тамамланһын һинең ҡосаҡ.